Cazzo, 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 cazzo Ho il cazzo duro Slenderman, slenderman raga Slender The Rival, questo gioco horror nato nel 1000, non mi ricordo quando Eeeh, speriamo sia di vostro piacimento Sinzanguintovid Allora, Blue Isle Studios Un bel gioco horror Che in teoria dovrebbe far paura In teoria dovrebbe far paura Ma onestamente a me non me fa paura A me sto gioco, ragazzi Non me fa paura Pazzo che production Eccolo C'è stato un destino qua, chi deve su? Might and Night City, questo qua è una canzone Tu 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 tu, avete capito che canzone era questa? Non mi ricordo La prossima volta porta me Dovmi so Cuidarti me Vai Porca puttana Vado più piano Se ho capito Non so capito un cazzo ragazzi Allora, vediamo Ma dovevo ieri? Allora, praticamente io guidavo con la macchina S'ho fatto un incidente E sono andato a cascare, giusto? In teoria questa è la storia, giusto? Credo Blue Isle Staglia Proudly Present Eh, present che presenta, vai Che mi presenta? Sto cazzo mi presenta A me fa girare la testa sto gioco A me fa girare la testa Crede, qua c'è una macchina Ok, apriamo la porta Oh, io non ci vedo un cazzo Ma qua che è? Una cantina Che è questa? Questa qua è una macchina Qua è buio Ah, ma qua stiamo all'aperto, tipo Devo andare sopra, vero? Chi è qua? Oh no Oh Quanti po' bocca Allora, c'è un uomo C'è un uomo nero Con tutti i alberi O tutte le frecce Quelle sono frecce Che devono andare sopra Dice che l'uomo nero sta sopra E allora vado sopra Ah, una altra porta qua c'è Pure qua c'è l'uomo nero Oh C'è nero? Tutto nero, tutto buio Tutto buio, cazzo Quanti apri? Qua c'è questa mappa mondo, tipo Poi c'è stato Ma è normale, cazzo Che è questa? The phone The phone line Apperts To the beat Dead Non lo so Allora Thank you I can't thank you I know For coming out All this way To help me Out It's been A pretty rogue The road Trying to seal Ah, sta pure un piano Sta sul tavolo della cucina Ma io non la vedo sta torcia Qua c'è stato tipo le padelle Hello Hello Eh Eh The phone line Non ha perso To be dead A bello mio Capisco un cazzo Quello che dici Ma devi parlare italiano Capisco un cazzo io Cereali Chi è questa? Mi nonna? Chi è questa? Bella fregna Peccato Questa mi sa che c'è La fregna pelosa Tutta bella Riccia, rosa Honoring the life Of bet Eyes Ottobre 2009 It matters You scarlet book I can be viewed From Non capisco Ah, d'orce, eccola Che cazzo è? Che sensazione Si può giocherellare Mentre si chiama dentro E ok Su sopra? Che cazzo è Si vedri? Madonna Ma che è Surmone dentro casa? Allora Qua dentro non ci sta niente Praticamente Ma sto gioco Non fa paura Raga Mette solo un po' d'ansia Ecco Qua dice L'homo nero Sta sopra E andiamo a vedere sopra Se sta sopra Bel quadro Arte contemporanea Vero? Bello Qua sta la stanza da letto questa Vabbè Un paio di chiavi Ah Abbiamo trovato le chiavi Per aprire la porta là Vediamo qua C'è un gesso Questa qua si magna? Si apre? No Safe Ci sta la centrale Che Ah ci sta tipo Devo trovare tipo una centrale Che è la salvezza Amo pazzo E ci sta tipo Ci sta tipo una stronza Che cammina sotto il tavolo Amo pazza Che devi fa? Vabbè Devi fa più a un gorbo Porca troia Guarda Ti tiravo un carcio Guarda Occhio fa messi scherzi Perché veramente Io soffro queste cose Chiudi la porta Non apri mai più Porca puttana Chiudi la porta Dai Non mi fa incazzare Dai Levate Oh Can you see it? Che? Tipo là Sulla foresta Devo andare Dietro casa No Ci sta una foresta Tipo Ti vuoi stare Una foresta Nera Ui Oh Porca troia Dai Dai Te la smetti Porco dio C'è tutta la bella C'è tutta la bella loca Mannaggia La madonna Come si passa Là sopra Ci sta un altro uomo nero Là Là sopra Ci sta l'uomo nero Ah forse Devo passare qua Arrivo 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 Mi Niz Cr Nizzo He knows How to end This Comfine Don't let Me In Già capito Eh Creto Ah io qua non capisco C'è un altro foglio Sei Dai qua me ne manca uno No Mi sei rotta pure la web Senti Senti Ti dico Ammazzami Mangami Vai Ammazzami Ammazzami Dogli tu Ammazzami Ammazzatemi Cazzo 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 Amma ha fatto più paura Le donazioni Che il gioco Raga Una merda eh Fa veramente cagare sto gioco Ammazzami Ammazzami Grazie.